sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka a pakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa ngayon kay pakangagan kadagiti nagduduma a pakasaritaan iti biag nga umay mang tadadal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Papagayam, awisan da kayo nga rod nga agsurat ken mangipatulod kadagiti kapadasan nyo iti biag adiyon tupulos malipatan a nagbalinan a paset ti napalabas. Tapno income ornosan ken idrama ditoy programa tayo lagip ti napalabas. Hello kada kayo amin papagayam, naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Di pa kasaritaan nga intay kan biyagita, ket nagapu kan ipagayam tayo nga Efren, manipod probinsya ti Benguet. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, naimbag ngal daw kada tayo amin. Kidawak nga ilingad na kumalatan itinagan nga Efren. Naawi sakmat ang nagsurat tapno inak ibinglay to'y padas ko ang madama apagdaldalanak ita. Kababain man ngam inturturad kon, gaputa amok apakaadawan daytoy iti adal. Ket kayat ko matlaangan akiddawan ti kapanunutam, may papan iti inak isalaysay. Adain kasar ko ngam saan nga iso ti kadandanak ita. Adda may nga anak mi ket isulaangan ti rason ti komunikasyon mi, ngamin adda meten bukod na a pamilya. Aklonek asyak ti immo na anagaramid iti may kaniwas. Minansyaak ti sagrado akallay sami. Iti agdama ket empleyado ak iti may sa akumpanya ti lugan. Inkabbalay ko nga rod ni Grace, ti babae anang isukatak iti asawak. 5 atawan mi metten nga agdenden na ngem awan anak mi. Ketapno nalawag ti amin, rugyak nga roden ti agsalaysay. Agawam ti agsukat Efren, aldawan, jak kaya ti maladaw a makimisa. Huwag ka di bakit? Nalpasa ko no? At ito tulbag. No kahit mo umunakan jalugan. Ay na, agawaam kit di, tagkid dantan a bumaba. Pabit lang nga rod, tag sapatos akon. Ali, partakam nga rod, nakabaybayag ka nga gunggunay. Wen. Among a Domingo ita. Sigurado nga dumanan ti tao. Matraffic tan tumanan. Awanan karkaro na maladaw ta. Ay, nakabaybayag kan tumat kami nga gunggunay. Atiw mo pa iti babae mo. Relax. Everything is under control. Atay ta. Dalpasan. Mala. Mapanta nga rodan bagat. Sa dino ti papanam, Efren? Sa dino pa'y kumangay, bakit? Sumrikak iti trabaho ko. Sigurado ka? Yes. Anyat orasan? Apay nga itakalaang asumrag? At dan samat tan sabali at trabahwam, Efren? At ay taka manan bakit? Mangrugi ka man ako na ako. Mapana nga rudag trabaho. Di uray awagam ni Pari Leo. Damagam kinkwanan ng sumrikak itay di opisina. Siguradom lang, Efren. Di ka agkam-kamali kunakmanan eh. Wen, kunak lang arudan. Di uray sumurot ka. Iti kasta, mapnag ka. Sayang pare. San anak ka umay ni bakit mo? Wan nga rod pare. Nag-overtime na ka nung kami ni Jeparlo. Tinaksaya ka pare. Ipalkutan ka lang ni tiyawid mo. Iti kasta, maramanan namot ati handa ni bakit ko. Sige man nga ro. Bagla nga, pasalubong kumot king ko ala. Wan pare, ang kabailam pa'y karitag manayaw. Gato na pare. Siyak pa iti ko no. Saan pa'y alabartag. Nakainumak labas si pare. Sa bagay pare. Basi mo lagamin tininum tayo. Nagawid mo nga minatagos. Dagiti katrabakuan ta. O nga ro pare. Tudwata mo gaya mo na nabati dito eh. Mga mahihinang nilalang. Nga ro paray. Nay, paray. At ang sama awag mo. Amangan na ni commander tayo ta. Nga ro. Ay, kasong bata mo na paray.
No, di mo man kayat maalmalait. Nan, kitak man ta cellphone mo, Efren. Apa ti cellphone ko bakit? Ang mga nutila manan in-chat mo idirabi gapo iti bartag mo. Ah, Mudto iti cellphone mo, kunak. ay unay ka lagi din ay. Awan. Atoy. Ay na, Efren. Am-amukan. Amukon ti style mo. No kunak nga awan. Naginom kami laing itirabi. Kalpasan na, nagawid ako. Balay trabaho balay lang arudin tayan ko. Ngam agsuspetya ka bay laing. Kat, makaungat ka. Agreklamo ka, kasta ka de. Saan mo yun bakit? Ibagbagak lang. Mapaiswan ka siguro. Iso akasta ti reaksyon mo. Ay, mag-amu ka. Manya ti panunutan. Basta awan, ti inchachat ko ababae itirabi. Period. Nagawid ka ba't, Efren, anak ko? Apay, ada ka di manan parikot yaw ka ni Grace. Awan man na masurunak lang kami. Iti anya. Ipapini lalaki di. Nga da ka naman ang kachachat ko babae. Anya. Makapikon mo tikas dyan ibagbagana. Inton ko, impay-pay sukon. Ay. Di ka man agar-aramid, Efren. Inaramid mo lang aruden, ide. Aramid manan. Kasano? Kat aramidag lang arut amin nakabaglakon. Tapno maliklikak lagi tambanag. Ngam kasla idurduron nakmat ni Grace nga garamid man eh. Ay katagbalbaliw ka nga minan na anak ko. Saan kami na kumkumporme ti mapan mo itchat-chat no iti-text sa babae. Laglagi pa nga iso tinagsinaan yaw nga gasawa. Kita amita. Agrebrebel di jay anak yaw gapo iti kasta nga aramid yaw. Ay, Madanagan siguro ni Grace. Nga men, isumit ti wagas anagamamuan yaw. Day tapisbok. Ang mga nuti ko na kat makabirok ka manan iti sabali apang isukatamken kwa na. Liklikam nga minan ti makichat iti asino dita a babae anak ko. Iti kasta, awan panggapuan na nga agimon. Nabartag ka manan, Efren? saan man bakit nakainom lang? Apay, asino ti barbartekam, ha? Siyak ka di? No naumakan, agsinatan, kat pumanaw ka matan dito'y balay ko. Anya ka di maninda kita nga ibagbagam bakit? Nakainom labasit na ta, nagadumanin alablabidam. Kabisado kan kunak manan. Amok nga damanan kalukwan nga aramidam. Ayun na ikan Grace, puro ka suspect siya. Awan kinapudno na kita nga ibagbagam. Nagbalbaliw akon. Sige lang, ti babae nga ipatpatag ko. Dahil tako matikanayan mo laglagi pa. Uhu! Aramid ti pakakitaan. Saan kat nga iti sa ulaeng? Grace, Hoy, Efren. Laglagi pa ma? Saan ka nga umububing? Iso ama kaamu ka no di ka payla ang balbalew. kabaro-baro da ito'y abara. Akin ko pa nga tayo ito'y. Tinasayan, dito yak bailan. Agurdirak man kiditibir. Pagururayak asumaruting tituto. Sakto agawin. Waiter! Ano ti order mo, sir? Mira. Siyak nga rod manong Efren. Kumusta kan? Imbag man, ta na isarong ka dito'y pwesto. Nakusta? Sikatakin ko kayo dito abar? Wan, kinapudno na, kaluklukat mila ang idinapan alawas. Wow, talaga business-minded ka mo ta, ading ko. Saan mat manong Efren? Sakto lang. Oh, itataam mo mo dito'y. Kanayon tumat siguro ti umayan niya. Ay, ikaw na. Apag gusto mo't ngamin. Ngayon pigsa na tituto ita. Nakamotorok ngamin. At tsaka maikarga ti kapote ti motor ko. So, naglinwak bi. Talaga nga everything's happened for a reason. Anya, manong. Wala. Aywan gayam.
Agbirbiro kak iti mabalin nga agset ditoy. Oray Sabado kun Domingo laang. Amang ano adam mo? Ay, siya ko na. Anya? Wan, siya ko. Dahil talaga nga, basic. Kabailak mo ti agintertin gay. Sabado mat ita. Ngam apay anak kasukat ka, friend. Wan bagay, aggigak kita. Sa dino? Ijay at akabarbaro abari jay. Sabado kan Domingo ti inted ta akin bagi, ngal daw ti set ko. Asino nga iti kadwam? Bawan, siyak laeng bakit? Solo performer, adda kasinublat ko, kalpasan ti may sa oras aset ko. Anya oras kanto ngay amalpas. Parbangon to na bakit? Maturog kanton. Iti kasta, saan ka mapuyatan? Agtuktok tulatan, intun sumang petak. Kayat mo asawan. Regular kandita. Imbag man, tainik kanda ka itigi, kat kabarbaro day taban. When sigod nga ming amok takin bagi, iti day jabar. Ay, kat saysaya atam nga rod ti agtrabaho, friend. Siguradwam at talaga at trabaho ti asikaswam. Oh, adtoy. Uminom ka pa'y manong Efren. Pangururayam iti laset mo. Wala. Apa gusto? Medyo namagaanan ti karabukob ko kahit. Nagpaluto ak iti crispy pata ang pulutan. Wow, naghihimas eh. Eh, uminom ka ba ta? Ag-cheers ta. Sige, ngambasit lang ang mga nudyak makaawit ijay dagos ko no masubra ak ti uminom. Awan parikot iti day ta. No kasapulang itulod ka. Di itulod ka, ijadagos mo. Anya? Sika at talaga manong Efren. Budno ti bagbagak mira. Sige, wanan. Aginom tangaron. Ngam siguradwam laang nga itulod nak manong. Wen, danag mo na ya, adi. Pakarang sakak unay ti magitulod ken ka, boss. Oh, pare friend. Apay pare Leo. Nagpintas ken nagsiksi magayam ti bagbagamakin kuko iti day ti abar. Ay wala pare. Ay sus pare. Nakajakpat ka mga ruran sapay ikaw obingan na siya. Tangi mo pare. Ang mga nod na makanggagin ka. Itaan niya pa iti panunudan na. Nakasta. Naka-score kan pare. Saan mo pare? Awan plano. Kan may isa. Ubing pa'y ni Mira. Malaksi di tidayta. At tan boyfriend na. Ay sus! Di nakmalay ti kakasta pa nagrasrason pare. Todo tinay ka man ako na ako. Sigapay mo. Kano, kakasta ti type mo. Imposible yan. Kano tamag ko akalain kayo kanong agkuyaw. Sigapay pare. Nakadamaga man ni tidayta. Pulno nga kuy-kuyo kami. Itultulog ko lang matijay tagos na. Kalpasan na, agawit ako malatayin. Aus, kaslagat mabate pare. Di mo iba nga, alagbalbaliw ka. Di ta kasalas amaturog. Anya, ne, apay manan aya bakal. Jak kaya ti agat arak kakaida. Ay, basit lang matinin mo. Uray pay, basta di ta kasalas amaturog. At to'y ti ulas kanpungan mo. Unay gamot kan, Grace. Asino ti ka-chat mo aparparbangon, Mutoy ti cellphone mo. Ne, cellphone ko manan nga. Mutoy ti cellphone mo, kunak! Asino da ito'y Amira, Efren? Dahil ti busko, iso takin bagi iti bar, apag sesitak tunggal Sabado ken Domingo. Nukas jay nga agclose kami ni ti bar. Itultulog ko dagos na, saak tumuto na gawid. Anya pa'y ti damagam. Apay aya amasapol nga itulod mo. Kat nagadumat ti taksi mabalin na pagluganan nga agawid. Manmanon ti taksi no kastoy nga oras. Kan maysa, agawid ak mutlangan. Awan magakas na, no imotor kon, sakto itulon iti dagos na. O niya, adda pa'y ti ibagam. Tanawanan, maturog akon. Uminom taman ket di manong Efren.
Ay, wala. Hindi talaga ya. Mayat man ti kumanda. No medyo ma-charge ti karabokop. Medyo lumukay ti boses. Wala. Itay ka pa'y ngamin apal-paliiwan, Manong. Kasla nakaununag ti pampanunutam. Adda ka di parikot? Ay ko awan. Adala yung katachat ko. Ni ka di bakat mo? Ay sa, bargata. Agay ayag ngamin itikig. Iso na lang ta kori mo. Kuripot. Kunaklakit din no ni bakat mo. Nagatidog ngamin kat ti chat mo. Ha? Ay nakasta kami ngamin itinobyo. Kas ita, agap pa kami manan. Ne. Anya mo ti pagapabaan nyo, Mira. Sobra ti kinasiloso na. Kinapudno na. Pag-imunan na ka. Ha? Anya? Ne. Kasano ko mga pag-imunan na? Di na kayat ti panangitultulod mo kanyak ijay dagos ko. Agtaksi akla kanon. Amangan kanong amin no adda milagrong aramidan na. Kabayatan ti panagkuykuyog na. Gapo iti asar ko. Imbreak kon. Ay, kinapudno na. Kastaman ni Grace kanya. No kasta. Pudno ti mapalpaliw ko. Wen, masursurunak nga rudan. Intom ko, ipay-pay sukon. Aray ta! Alaam amin ang akagawaam kat pumanaw ka ni friend. Panaw! Bakit apay man rin aya? Di kan agin didiam mo. Ada nakakita kada kayo iti dayjay Amira. Nagkuyog kayo arimor manipod iti may sa hotel. Oh, anya, di ka makatagari? Ngamin, pudno tinaydanon kanyak. Bakit? Awan kinapudno na dayta. Iparang mukha niya, tinangidanon kayong katagsarita kami. Ibaga, tamang ipakita iti ebidensya at talaga asyak tinagita na. Di ka kumabot, basta-basta mamatilat na. Siyak ti asawam, iso arumbeng na laeng, asyak ti patyem. Di mo't adabar apag sesitan ni Efren? Apay no ijay langan ti papananta? Ay, saan? Diyak kaya timapan ni Jerona. Ang mga numabarte ka, kat makaarami dak pa iti sana may parbeng. Ha? Ni, anya ti kahit mo asawan, Grace? Ado timang mangag ko at chismis may papankadakwada iti kampay ide kat boss na. Kuna namat nga awan kano ti kinapudno dagita madamdamag ko. Kat, mamati ka mat? Kaya't ko asawan, patsyem ka di at talaga nga awan madi nga aramidan ni Efren? Nga awan babae apagluklukan na ita. Makaamumatan ni Efren no agaramid iti jak magustuhan. Amo namatan ti ugalik. Ha? Saan man kit dito ti pagsaritaan ta? Imay ta dito itapno ag-relax. Saan kit atapno ma-stress? Sa bagay. Ang ginomtakit de. Adto iti basom. Oh, Okay. cheers! Cheers! How can I tell her about you? Kasano day to yun, Efren? Masikugak samatan. Anya? Ne, kung naman no, ada tumtumarim nga agas, tapno saan ka hagsiko? Ay, naliwayak nga rod idinaudi nga da napasamak ka data. Anya? Tinasayat, mga lakay ti pregnancy test. Iti kasta, maamonta, no talaga masikog ka. Day tamat lang ang tiplanok, Efren. Ang kasanon no positive ti agbalin a resulta. Ha? Ay, Okay lang no di nakabailan nga itakder. Maawatan kamit keti. Ngamin, adamat nga rodan kaliblive-in mo. Diyak mabalin nga ikamat ti bagit. Ngamin, amok mat ti sitwasyon mo. Mira. Idawatak laang. Di munto kumapaglibakan asikati amati ubing no bilang laang. Kat pagyamanak unay, no aramidam to ti obligasyon mo, kas amati agbalin nga anak na, Efren. Hoy! Sika babae!
Ha? Umay ka man ditoy! Tinuok ko! Imbatan na! Day tatirumbagan ka gatal a babae! Amom lang arudan nga da asawa ni Efren nga nagpasilog ka payla! Anay ko! Amen! Ano ito mapaspasamak dito? Efren! Amay ko. Aping agsipat ka ngay bakit? Nagpuskol tarupam ang mga wag pailaang kanyak iti bakit? Ulbod ka! Awanan kayo iti baen! Bakit? Agparbeng ka ko, ma. Di ka kumamit ag-iskandalo dito, oy. Kababain ka na iti tao. Mabain ka nga giskandaluak! Ngam di ka nagbain anang hotel iti dayta babae! Mabain ka nga giskandaluak! Ngam di ka mabain iti kinagatalyo adwa! Bakit? Agsinatan, Efren! Alam amin ang akagawa am iti balay kat pumanaw kan! Agdan na kayon iti dayta babae! Total, masikugmat na! Grace! Grace! Kasano da ito yan, Efren? Mira, pasensya ka na. Awakan kang tulangan. Apa man ang makapagsarita kami kini Grace. Ala, palawan ka. No kasta, da kayo ti Mrs. ni Efren. Wan ma'am, mayak, taumay ko ibaga, ano mabalin, ikatan nyo iti trabaho ni Efren. Ha? Ikatan nyo, iti kasta, maikan iti pagnakman na. Pasensya kayon, Mrs. Ang panag ko na kat saan abasta ikatan mi ni Efren, no awan mat ammo mi makagapo. Ay kat syempre, gapo iti kinababaero na madam. Ikatan nyo, iti kasta, maawanan iti trabaho, katagnakan. Iti kasta, di nan ulitan pa iti kasjay nga aramid na. Mrs., pasensya kayo na talaga. Ngam no may papan iti daytabanag, outside kami dita. Ngabin, personal abiyag ni Efren daytan. Saanan amay papan iti trabaho na. Anya, No para kanya, nasaysaya at siguro no da kayo adwatag sarita. Pasensya kayon, Mrs. Bakit? Sorry ka din. Pangaasim, pakawanan ako. Saanin ang maulit? Promise. Ikarik, agbalbaliw ako. namin anukan anag kari Efren, ngam awan matlata. Maumuma ako na talaga. Ti ko nam kadi. Sa anak amasaksakitan iti kastangar aramidam, ha? Grace, bakit? Pakawanan ka iti may sa kondisyon. Ha? Anya dito, bakit? Ibagam, aramidag basta lagit ni mo pakawan na ka. Manipod ita. Saan kan amakisinarak iti dayja amira? Putdemon ti anyaman a komunikasyon nyo. Katlipatam nga adda anak mo kan kwa na. Anya? Nalawag tinangag mo, Efren. Kat maudin daytoy apanang pakawan ko kan ka. No aramidam pa'y maminsan. Talaga nga agsinatan. Bakit? Wan. Ikarik, saan ang maulit? Promise. Kumusta kayo matan ka ni Grace, anak? Okay lang matala. Okay lang ko namgam kasla na liday kamat. Kasla sana kaminin ang naragsakit ito, nana. Anya? Nay, anya ti kayat mo asawan iti dayta, Efren. Di ko napakawan na kon. Ang panagrik na kasan. Ngamin, ang kanayon naman nga isidir di napalabas. Malaksi di tita ita. Pinaritan nakpay amang ted iti sustento karagitan nako. Tunggal marabyan ang agawit. Pasabtan nak idag kakasakit asarita. Kaslawan maitultulong ko balay. Ay, Nanang, amo ka nakabasolak. Ang ididay jay. Iparupan na mo't launa yan ang managbasolak. Kaslaawan mo't mading ugali na. Kasla pa nagkita na itibagina kat perpekto. ay kataganos ka. Taisumat ti kinayat mo, anak ko. Nanang, Awan ti pabasulam. Ngamen, si Kama tinagaramid iti dayta. Sika tinagaramid iti gasat mo, anak ko.
Miss F, adupay dagiti jakon inlanad a pasamak. Kinapudno na talaga a jakon makaanos. Maumuma akon iti ugali ni Grace. Panagriknak kat napukawan ti panagayat ko kenkwana. Adda dagiti gundaway nga okay kamimet. Ngem pagamuan kat apapaan nak. Inton kwan, isid-sidirnan tinapalabas. Aklunak met abasol ko ti amin. Ngem rombang kadi nga isidir na tinapalabas. Mariribukan ak una yan. Jakon ammo no anya ti aramidak. Addaak ita dito'y balay dananang ko. Sang kaibaga ni Grace nga agup uparak manan kano iti ayan ti babaik, iso ajak agaw awid iti ayan na. Sapay kumata matulungan nak, to'y pagayam mo, Efren. Ken ka pagayam, Efren. Awan ti sabali ang makasulbar iti agdama aparikot mo, no di si kamatlaang pagayam ko. Adakin ka amin a desisyon. Panagkunak kat nasaysayaat no kasaritam ni Grace. Agsarita kayo iti nasayaat. Ipalawag mo kenkwana ti amin. Ibagam kenkwana ti marikriknam. Di mo itarayan ti parikot pagayam ko. Agawid ka iti ayan ni Grace kat sangwam. Kasaritam iti nalapat. Iti kasta, masulbar ti madama aparikot yo. Alakastan pagayam Efren, kat pagyamanak unay ting kapanagsurat, dito'y programa tayo alagipti na palabas. In your nose, para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdangag. Tisugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa nga ingkay pakangagan kadag iti nagduduma apakasaritaan iti biag nga umay mang tadadal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadag iti naayat a dumdumngeg. Lagip ti napalabas. Naimbag nga oras kada kayo amin patgan mi adumdumngeg. Adtoy manen to'y pagayam yo, Freya Simsim amang kabkablaaw kada kayo itinaragsak na bindisyon nga aldaw. Sapay kuma, taadda kayo itinasaya at akasasaad, kabayatan tiing kay panagdengdengeg. Iti daytoy agundaway may samanen asurat tiintay luktan ken ikkanbiag, ditoy laang programa tayo alagipti na palabas. Daytoy asurat ket inpatulod ti pagayam akayat na ti agpaylinged itinagan nga ana. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, nakapagsurat akmet gaputa kayat ko nga ibinglay to'y pakasaritaan ti biag ko. Mabainak kuma amang ipadrama, ngem patsek apakaadawan daytoy itinabalitukan nga adal, nang runa kadagiti padak nga ina adumdumngag ita. Katapno nalawag ti amin, rugyak nga ruden ti agsalaysay. Napudnoakan ka na. Promise, no kaya't mo agasawatan. Anya? Bakit di nakakatawa itimba ha? Ana? Ay sus, nabartakan sa amatan Marco. Sa anak ka na barte ka na. Pudno tayo bagbaga. Kaya't ka kami asawaan. Apay, di nakadigayan. Nagbaring asawa. Ay na, bartak mo lang ang dayta Marco. Tinasaya at agawit kan. Tani, di mo samatan kabailan ti uminom. Ay, sana ka na barte ko nagmahit. Amok ti bagbagak. No kaya't mo, gisubliakin itong bigat. Iti kasta, makapagsarita tayo tinasaya. Sika talaga Marco. Di nakman paglulok ko na kasta. Inton kwan?
Mamati ka dagit nga ibagbagam. Mamati ka ngamin at budno man nga ayatan nga. Nagasagana ka nagbalbaliw para kang ka, Ana. Oy, friend! Oh, apay friend, makapag-uy ka naman, wagas. Kaslada na pati nga ibagam anya day ta, friend. Panagkunakit talaga seryoso ni Marco ken ka, friend. Anya? Si Kamit Gladys. Apay ay aday di manen amar ko tinalagip mo. Jak matket malagip no jak nakita itaya simrek dito'y bar. Ah? Ni, anya ti kayat masawan, friend. At ni Marco di tarwar, inbilin na nga ron ti panang ibagakken ka. Anya? Wala, agawaan ti ag make-up dita, tarumwarkan. Tani, urayan na ka ni Marco ijerwar. Imbagam ta iso ti umunag dito eh. Di na nga rod kayat. Kitayam kit di ti cellphone mo, taytiks nakakanomet. Ah? Ada nga agpaiso text na. O, makita. Alarumwarkan ta di ket matagtakan nga gururay di tao. Haklonam kit din Tapno may isimpamat tin tibiyag mo, friend. Anya? Kasing kariken ka, nagsubliak. Tapno pa nagkakapudno amin nga imbagak idirabi, Ana. Marco, Ay ayatan ka. Kat numanugot ka, iyawid ka. Di ka mandanagan ti kalay sa ka. agyaman nak Marco. Ang panagkunak kasan asyak ti babae apanakan ka. Ti kayat ko asawan. Sa anak ama ikari itinasinaw apanagayat mo. Amo matiklase ti trabaho, saan ka di? Ana, awan parikot iti day ta kanya. Ay ayatan ka. Kat nakasaganak ang mga klunggan ka nga uray anya pa iti naglablabasan. Kasta ti kinapudnukin ka. Sayang lang day ta apanagayat. Nukas kanyak ti maasawa, Marco. Amangan no agbabawi kan to kalpasan ti panagkalay sata. Saan? Yak to pulos agbabawi, Ana. Pangasim. Palubusan na kumaamangayat gan ka. Ikarit. Likligak amin na bisyok. No lakid ti umanugot ka apay kalay sa kanyak. Marco, Pangasim, Ana. Di na kumamat pahayan. Agawid ta ni Jabalay. Ikarit. Itad ko amin na kasapulam. Basta pumanaw ka ni Tibara pagtrabtrabawam. Agpalpaliw ta atwa. Para itinapinpinta sa masakbayan ta. Gantibuklan tanto a pamilya. Mama, iso ni Ana, nobyak. Ana, iso ni Mama. naimbag nga orasyo, ma'am. Agmano Kasya na ka ti Diyos, iha. Ala, agtugaw kayo. Naimbag man, tanaan ko'y nakamatlaang ni Marco nga umay agpasyar dito'y balay, iha. Wan nga rod, ma'am. Pumilit mat ngamin. Iso nga imanugot akon, Dinakmat ngamin sardangan ti anak yo. Kasta ka di. Mama, kahit ko pagsaritahan tayo kumanti pa nagsimpami kini Ana. Marco. No siya klamay sa. Awan parikot iti dayta, iho. Ang urayan tayo pa yan ni Papam. Paawit matkit di siguro day jayan. Sige, Mama. Kahit kumat ngaminan nga isimpati biyag ko. Iso nga nasesehat siguro na agkalay sa kamin kini Ana iti kabiitan a panawen. Kayat ko tiyag trabaho, Marco. Anya? Kayat ko tiyag trabaho ko na.
Apay kailangan trabaho ka. Kat kumpleto matanti mausar niti balay. Awanan tinas ka nagatangam. Sa bali lang tamot ano, ang dabukod ko ang kwarta. Nakababain mat akadag iti dadakkel mo. No ultimo igatang ko iti make-up ko kat itad na. Ana, awan parikot iti day takatakwada. Bayan, tas siyak to ti mga iba ka katakwada. Ay saanan, nakababain. Basta agtrabaho at. Saanin ko nakmat. Siya akong ti mangita diti kwarta ka sa pulang. Basta agtalinagad ka lang diti balay. No dinak palubusan nga trabaho. Dinak nga rudlapdan kadagiti kayat ko nga aramidan. Oh, makabalas ka mat. Bakit? Sa din ti papa na. Adda sa rakak at taong Marco. Asino? Kuan. Basta, sigod abarkada. Kagap-gapo na iji abroad. Adda ka no itid na apasalubong ko. Iso ngagsarak kami. Kasta ka di? Uwan. Anya oras kang tungay nga gawid. Ni, jak pa ila nakapampanaw. Ngam ti panagawid kon adagos ti damdamagam. Ha? Di ka kadimadanagan, tagawid ak nga agawid, Marco. Iso na lang, tadyak amon no anyan to nga oras. Gatsi ka nga rod na bakit? Agtext kang tulad na nga rod ha? Wan, danag mon aya. Agawid ak nga agawid. Apaman amalpas kami nga agsarak, itigayam ko. Agurit ka, Agurit ka. Pagtugawin ng may matait ka. Ay, wanan niya. Pasensya ka na. Kailiw ka nga minunay ka na. Wan, maawatan ka. Ngum di ka kumaagpailuyos itirignam. Laglagi pam nga addata dito'y bar. Awan ta iti hotel anya. Sa bagay mo, titi. Sigang tumang amin. Nito'y tumati kaya't mo pag sinarakan ta. Imbes yung itisikot ko, masulo ka. Ay kat agin ng tapay ang satan tumapan itan. Agin joy tapay edkan. Wan mo, titi, Impag man na pinalubusan na katasawang. Kinapod nun, ha? Di na amo nga adnaak ita dito eh. Imbagak lang nga dasarakak agayam ko. Kasta. Kung naklakid din no santan nga kita. Amom ka di, agas na unay nga iliw ko kayo ka. Oh, come on. Nagadumat ababae dita na talaga akayat mo. Saan ka di, Edgar? Dahil takit nga roti parikor. Kamin talaga si Kalaang ti perbiro ka. Si Kalaang ti kayat ko ang magparagsak kanya. O ala, uminom tangaludan nga uminom. Tapno makaadot. Ayun, ay, cheers! Cheers! Nene. Apayan bakit? Anya tumagos pasama kang ga? Ay, jak man mo. Itay pa'y ang maditirik na. Nasakit ti rusok ko. Kan kaslam ulawak. Anya? Ay, jak maawatan ti marikrik na, Marco. At tinasehat, kuyugan ka lang iti doktor. Iti kasta, mamuantan mo niya dahi ta amarikrik nam. No kasta, pudno ti atap ko amasikog ni Ana, iho. Wan mama, aldan to na anak mi. Aldan to na po ko yung mama. Wan nga rod, iho. Ay kat ibagam iti asawa am taaywanan na ti inawan na. Wan mama, napagsaritaan min dahi tabanak. Nasaya at mat nga rod no kasta. Ibagam laan, no anya dagiti masapulyo. Nang runa itata masikugan ti asawam. Iti kasta, amumimat no anya dagiti rumbang agatagan mi kan ni papam. Panag ko nakatawanan mama. Ipapayo mat amin na masapul mi. Kan may sa, kumpleto tayo dito balay. Wan matkit di Bayan nyo, tatamagag to ta asawak mama. Ang mga ano daman ang agpaiso dagiti masapul na adyak mo.
Ay, maturog kan balongwan. Nanang? Adda ka mo't gaya mon barok. Nangan ka katen. No saan pa'y agdiretso kalatan ni Jay kusina. Adda makan ijay. Malamdamag to na mga nanang. Ni Ana, sa dino tayo na. Awan, barok. Rimwar mo't itay nalpas kami anangal daw. Aging ga ita di pa'y simangpet. Ni, sa dino ngay kano tinapanan na nga. Di na mo't imbag ano sa diino ti papanan na, barok. Kasta ka di. Ala, iyagyo pa ilang nga ron ni si Drake. Sigurado na panog kayo na nagawaw eh. Saan mo't, barok? Okay, aklaang. Ngin kakit manganan. Sublatom to inton madamdama tagawid akmatan. Sigurado nga urayan na ko ni tatangyo. Oh, ato yung ti-order mo nga arak, Jud. Da ito'y matipulutan. Wow! Sexy! Yummy! Oh, ala, agtugaw ka matan dito'y abay ko, ana. Danggayan nak nga uminom, tapno makaaduta. Siyempre, Jud. Makapaawis at talaga tibang lumana. Amom, kailiw ka una yan. Itatalaang manan nga kita. Lakit di taita ka na ang matmanan nga umay dito'y pwesto. Wan nga rod, makumi-kumak nga men iti trabaho. Sa nabali, tada ka matan dito'y. Iwak simpay lang ti trabaho. Aginong takit di, Jud. Wana, aginom ta nga aginom, tapno makaaduta. Kay pasan na, rumwarta. Okay, cheers! Cheers! Sa dino tinagapamana. Parbangon na na. Ang kuhamar ko. Ni, nabartag ka ba eh? San mat? Nakainuma. Sa dino kami na tinagapgapuhan. Sa dino kumapay. Iti sigod anak po. Iti bar ni Madam Seni. Unay ka matanana. Kunak man no nagbalbaliw kan. Kunak man no inidjamon day tang aramid mo. Anya nagbalbalo ngay bagbagamat, Marco. Ana, nagkalaysatan. Agasawatan. At ang anak ta. Ang maging gayta. Subsublya ng pailaang day jay lugar. Papay, asino ayat di mo mapanawan ijay? Ay, Marco. Ba't na nga gasawatan? Namawan karba nga mamanglapad kanya iti kahit kong aramidan. Nawatama. Anya. Rumuarak no kayat ko ti rumar. Aginom no kayat ko ti aginom. Asawa ka lang, Marco. Asawa ka lang. Iso di nakpakibibiyangan. Nawatam, ha? Anya. Malala. Ang lisi kay tidanan ko. Kaya't konti ginana. Lisi! Order ka pa eh, tinuman ta. Lani. Di ka matalagan. Ato ti kordak nila eh. Ag-order ka la. Siyak, timagam mo. Jackson kabalan ti uminom, Marco. Adun tinainom ta. Nabartag akon. Mala, no di mo kaya Diyos tong arulan. Rumor talangan, Lani. Ha? Sa dino ti papananta, Marco? Mapantag hotel. Anya? Gapo ka dita makilalaki ti asawam? Agbabae ka matan, kasta? Saan ba't nga itigas na, Lani? Nabayag mo nga araramidan ta tigas tayo. Saan ka di? Ah? Oh, come on.
Amok, kaya't mo lang tiyagi balas, Marco. Ang sige. Pagbigyan ka, tapno di mo mat ko na. Pasano? Sumurot ka matlang kaniyak. Inton madamdama. Ana. Of course. Kano akpaya nagkadkad iti awis mo, Norman. Ayos. Yagpat man nga rudan. Nukasta lang. Oray siya kumata. Bullseye. Uminom tapay, Norman. Di ka kadiaganat. Ngamin, sol-solo na kita, Rabi. Anya. Nagmayatan nga nukasta. Bagagara na katlang rod amang tagikwamanan kan ka. Cheers! Cheers! At tuyan dagiti groceries a ginatang ko para kada kayo, iho. Hindi naman mama. Ibagam to ka ni Ana, ta isunti makaamu amang isimpa kada gitoy. No ada kurang, ibagayo laeng, iti kasta magatang may kanipapayo. Wen ma. Apay kasta tilangam, iho. Apay, napuyat ka kadimanan. Naglalabasit ba't dagiti matam? Ha? Ay, kuha mama. Wen nga ron mama. Awan gayam. Ang mga nodokor tayo dita. Ikandak man. At ang aming katangak. Itaman pa'y dumawat ka. Apay, na-delay ka di manan ti sweldo yo? Awan ang trabaho, mama. Naikatakon. Kat, awan ka din ti planom nga agsapul manan iti trabahom. Agsapulak to, mama. Agam saan pa nga ita. Alan iti jukit din ditaw dawatag. Nagkalas sa nabiyag. Dahil nakaliti ko ng anagbalbaliw, ha, Marco? Tagiwat mo. Di ka natagani. Ang mga nadamakangakyan ka. Ay, sus! Awan mo, Marco. Talaga nga adik ka. Tagiwat mo ko lang manin. Ni. Oh my kagitin. Tangkayan na. Amok mo talaga. Kahit mo tayo ito eh. Hello, Tatang. Pasensya kayo no itakla ang amasumbatan ti awag nyo. Kakitkitak ti cellphone ko. Umay kayo kumadagos kini Marco dito'y ospital anak kao. Ospital ko na yun, Tatang. Apay, asino tino-ospital? Ni si Drake. Anya? Dinong party mo taor. Abayatan ti panagay ayam na. Itikit ti kalsada itay agsapa. Anya? Kumusta ti anak ko, Tatang? Kumusta ti kasasaad na? Madamatamtamingin dagiti doktor anak kao. O sige, taumayak di ta itamot laan. Urayan dak di tan, Tatang. Basol mo ti amin, Ana. Basol mo! Ha? Di nakpabasulan, Marco. Sika ti aking basol. Saan asyak? Sika! Basol mo! Imbes ngamin nga aywanam kumadyanak ta. Saan? Tadda kamat itipar amakitib-tibal itagduduma alalaki. Sika! Sa dino kumatiayan mo, ha? Sa dino! No talaga kamatlaan kuma. Di sika kuman tinangaw-awir iti anak ta. Sika ti ina! Iso alumpang nalaing nga rod kuma. Asika ti mga awil! Unay kayo matan. Huston day tapa nagsubsubang yo. Agawa nyo kit diti agrubo at tamapantayo ni Diyo ospital. Agsarita kayon to itinasayaat. Inton bumaawan ti ungat tiyo.
Anya nga tayo, ti rumbang nga aramidan tayo. Tapno ang balbali umatan dagiti anak tayo, abalayan. Ay, wan nga rod abalayan. Mababain kami ipaikit din kinilakay. Gapu iti kasjay ngar aramidan ti anak mi. Numuna kat isupay met ti babae. Awan met dengdenggan na. Wan nga rod. Kunakno agnakam dan, gapu iti pan nakadisgrasya ni Cedric. Agam, awan latamat. Ay, abalayan. Di dakat agyaman, tanasaya at tibiyagda. Saan dan amasapul nga agtrabaho? Gaputa itadmimat nga rod amin dagiti kasapulan da. Day takot nga rod abalayan. Ang umbay kasaritak tumanan di anak mi. Barang dumngagmatan. Ang no saan pa'y laang. Jaklamon abalayan. O sige, takasarita min tumamot ni Marco abalayan. Kat sapay ko ma, tadenggan damatan ti maibaga, sakbay amala daw ti amin. Maudin da ito'y apan nakisaritak kada kayo adwa. No talaga adidak pay laang ipangag. Nasaysaya at siguro no pumanaw kayon dito'y balay. Mama, Jakon maanusan ti ugali yo adwa. Nang runa iti kanayon a panagap-apayo. Imbis nga agyaman kayo, ta ipapaay mi amin na kasapulan yo. Saan mat? Taabuswan niyo mat ti kinaanos mi kada kayo. Mama, Sikamat, Ana. Mama. Imbis nga agtalinaid ka dito'y balay amang aywan iti anak mo. Saan? Takanayon ka matarumwar. Kat inton agawid ka. Rabiin. Nabartag ka pa'y. Kasta ayamat ti aramid ti may sa apagwadan nga inakan asawa iti may sa apagtaengan, ha? Mama. tama ti kanayan kung ibagakin ko, mama. Ang iyalang-alang namat. Diyak ano pa kibibiyangan. Gaputa asawa na klaang. Kat awan karbang kamang lapad kan ko, iti anyaman akayat ng haramitan. May sakamat, Marco. Ha? Kunakman no kunam ang nagbalbaliw kan. Kunakman no kunam nga inidyamon dagiti bisyom. Saan ba tanakarkaro pa'y ngam iti sigod? Kasano? Kat kastamat gayam ter aramidan ti asawak, mama. Banawan sang patan naklatan diti balay. Di nasaysaya atin, asubyanak dagiti bisyok tapno patas. Saan arason day Marco? No talaga ang nasaya at mati panunot mo. Di mo aramidan ti agibalas. Mama, Kas na kunakon. Maudin day to'y apan nakisaritak kada kayo. No awan pa'y laang makitak apagbalbaliwan nyo. Nakalokat ti ruwangan ti balay. Kat nawaya kayo a pumanaw. Pumanaw kayo nga awan pulos itugot yo no di kawas yo laang asuot yo. anya. Nalawag mo't siguro tinangag yo. No oras apimanaw kayo. Makaammo kayo matan iti biyag yo. Agbirok kayo matan para iti bukbukod yo. Miss F, gapu iti nalaos abain ko, pinmanawak iti balay da katugangak. Nagawidak iti balay mi, ngam kaskas di nga inungong tandak matlaeng dagiti dadakkel ko. Gapu iti sakit tinakam ko, nagtalawak kat nagsubliak iti bar asigod a nagtrabahwak. Pagyamanak latta, gapu ta saan matunay a napakaruan ti anak mi iti pan nakaaksidente na. Iti agdama kat adda ita iti puder dagiti dadakkel ko ti anak mi kani Marco. Pasaray sarungkaran met ti katugangak iti balay, kastameten ti amana. Jak ammo no aginggat kaano akastoy ti sitwasyon mi nga agasawa. Kasla pa nagriknak ngamin kat narugitak a klase ti babae, iso akasla jak kabailan ti makidan na kani Marco. Mababainak kadagiti na ikamangak, iso akinay kayat kon ti pinmanaw iti balayda. Aging galaangan ditoy Miss F, kat pagyamanak unay ti anos mo anang ibasa, kan nang yornos para iti pan nakaidrama tuy surat ko. Tuy pagayam mo, Ana.
Ken ka pagayam ana. Among pagayam ko, awan mo ti makitak aparikot iti asawam, nang runa kadagiti na ikamangam. Sigun dito'y surat mo, nasisingpet ken man nakaawat damet. Di ka kumamasaksak-tanwan, angam panagkunakat sika ti ayan ti parikot. Inawat ken inkalay sana ka ni Marco, ket panagkunak di na aramiden ti kasta no saan na ka nga ay-ayaten. Apay, di ka kadi makontento iti biyag nga ititet ti pamilya na ken ka? Nagpintas ti biyagyo. Agasam man ta maipaay amin akasapulan yo. Manmano ti kasta pagayam ko. Ti kasayaatan nga aramidam ita, makimisa ka. Kasaritam ti Diyos. Ibagam amin kenkwana dagiti marikriknam. Agpakawan ka kenkwana iti kasta ket malag-anan ti riknam. Saan pa'y analadaw ti amin pagayam ko? Agbalbaliw kan ket subliam ti asawam ken ti anak mo. Alakastan pagayam ana, ket pagyamanak unay ti kapanagsurat, dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim, isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdangag. Sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Naimbag nga orasyo papagayam. Naragsak ngayon kay panagdangdangag. Ti surat ngayon tayo drama ita ket nagapo kanipagayam tayo a Lorena. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, naimbag nga oras mo, kastameten kadagiti padak anaesem adumngeg kadagiti drama nga ingkay ipatpatangatang iti inaldaw. Naawisakmet a nagsurat tapnoy nakibinglay toy pakasaritaan ti biag ko. Pakasaritaan nga amok amang tad-adal ken liwliwa kadagiti makangeg. Ket tapno nalawag ti amin, rugyak nga rodan ti agsalaysay. Adda pa panan nyo itatatang? Awan, dituyak lang balay tabantayak dagiti imbilag ko aboy baoy. Hapay aya. Ay kwa, adda ngamin papanak, tatang. Kay, anya ko may tanod na papanam. Kwa, ibatik pa'y lang kumadagiti anak ko kada kayo. Awan ngamin kadwada ijay balay, tanapan mo't nakitangdan ni Cesar. Hapay, di danapan nag-eskwela. Awan klase da, tatang. Adda ka nung ngamin seminar dagiti mamaestra. Iso nga awan eskwela da aging kainton bigat. Aya, ay katuan itulod mo lang tayo dan iti balay. Awan parikaw iti na ita anak kaw. Ay na, agyaman ako na tatang. Awan anyaman na anak. Amumait nga aramidag amin basta para ka nagiti ampukaw. Ba nag-apagyamanak launay tatang. Sana bale, ta-text kuntukin ni Cesar nga isunto ti umay mga lakadakwada apaman ang makaawi. Lolo, Ah, anyat si Dayo. ha? Anyat si Dayo kunak lolo. Mabisinak ngamin. Nay, apa di kayo namigat aya? Saan lolo?
kunamit ngamin ni mami adito'y kamin balay yung amangan. Anya, ay una yan. Mabitla nga raw na mapanak gumatang iti ilutok asidain nyo kani manong mawan. Sa dino ti pagkatangam, lolo. Ay kat ija istor Sumuro tak, lolo. Sige, in ka nga rod ayaban ni manong mau tagkukuyog tayo amapan ija istor. Wan, lolo. Sa dino man ang tinagkapwam si Kalorena. Apeng itaka lang nga nagawin. Ay tumalnakan, Cesar. Di naksermunan ta napudot ti ulok. Ang mga nudyak makapagtepal kat sikapay ti pagdasalan ti pungtot ko. Naabak ka man siguro iti sugalan niya. Nitaag sa upay lang. Ay, awan mon, Lorena. Imbes nga si kasum na giti anak ta. Saan? Tadaytaki din sugal ti pang pangrunam. Na, huston ko naklangarudan. Apay, di ka makauawat, Cesar, Kita man ti kastang ugalim. Si kalangarudan ti nakabasol ngam si kapay ti adaganas ng agungat. Oho, basol-basol asasawamot si ka, Cesar. Hay, apaw, abak mo pa'y ti upa ang manok at putak. Lorena, Makauma, dikta ka man lawan. masaktan ka. Ngamin, podno ti ibagbagak. Di wow. Ay na, talaga nagalas ti ugalim, Lorena. Bakbakitan ka ngawan manaknakam na ako nakmanan. Agsuswerte ka ita, Mari Lorena. Tagtagari, Mari. Di ka sumanautap no saan amasukal ti swerte. Ay, kasay. Wun, Mare, no saan nga kamkamali ti baraha. Kat diretso ti panangabak ko. Ikan-kan to iti balatom inton, madamdama. Agpaysaw, Mare. Wun ko naklangarudan. Ay, wow. Dayta, katikay kayat tuken ka, Mare. Di ka nga rod na tagari tapno saan apumanaw ti swerte, ta. Aywan, Mare. Sige, taaguli makakon. Okay, taya manan. Taya. Ang taya kayon, tasuk-sukak manan ti baraha. Sikatin ang kisay ti kwarta iti wallet ko, anya. Nakitam? Saan? Oh, may lagayam. No di mo nakita, di ka nga rod agpabasol, Cesar. Saan ka mo tapapabasulan? Damdamagak lang mo. Awan tinalalak, at dabukod ko a kwarta, iso adinak pabasulan. Alangan mo't arag iti anak ta tinangkisay. Ay kadamagami da. Anya nga iti amok dita. Kat no di damat amo ti pangindulduli na kiti wallet ko. Si kalaang mo't ti makaamoy ti dayjay. Ay di ka agpabasulakas ta ko na manan. Amangan mat no nagastos mo lang. Ibagam ka din ti pudno, bakit? Sa anak mo't kat nga agungay. Ha? Ay, kwa? Makitam? Asino pa'y ngay kung mga minti mangala? Kat tayo lang mo't di ti balay. Ay, unay kan bakit? Madi ti kastangar aramidem. Agasam man tatakawan nakmutan tapno adalang may sugal mo. Hey! Salaki! Hey! Sisar, anak ko! Sisar! Na kayo magkayam nanan. Hey! Brownie! Saraki! Hey, salaki! Anya laki di mo din dahito nga asaw. Apay di nakpailaang mo may rupaan aya. Ay uray kan, brown day. Ay na, kastana na itananan. Uray na kami tupay kat taulan na lata no kas diya sumangput kami. Saan mo nga kasta dagiti aso iti balay? Amuda mo ti bumalay. Saan kayon sa ngamin ang matatao diti balay yaw iso akasta? Ha? Kas kadagiti anak yaw. Nalabsak manen ida kalsada nga gay ayam. Sakit nagdudungrit da. Kaslaawan amaken inada gapo iti kasde nga itsura da. Ninanang mo. Pudno mo, napanan man ngaminan ay adi asawam. Ay katamo yun ananang. Ungtam ngamin mo't adi asawam anak ko. Di mo itultulok ti kasde nga aramiden da. Ung takmet nanang. Nga maawan latamit. Siyak paikit di ti apaan na no kwa. Ay saus, no siyak, saan nga agbalinti kas na kanyak sisar? Ibagam to iji asawam, ta umay iji balay. Kayat ko ang makasarita.
Nakaluto ka kanin bakit? Saan pa eh? Nay, anyat kukum nga. Apay adi kagluto kat ni Rabiin. Sapay mabisina ko. Ay, kwa. Awan bagas la ka eh. Anya? Nay, kat no inikan kamat iti kwarta nga igatang mo iti bagas idagsapa. Kwa ngamin la ka eh. Nang ipanam nga hitintod ka. Kwa, Cesar. Hindi mo ibaga ngayon paabak mo manan iti sugalan. Kasta ngagpaiso la ka eh. No kasta, napanmula ang insugal ti igatang mo kumay ti bagas? Ay na, aglablabas ka na talaga, Lorena. Agasam man ta napanmula ang impaabak ti nagrigrigat at kakwarta. Oo, makapahay blood ka talaga. Anyangay tilabas, Mare. 7:13, Mare. Husto, kati ko nakarumor ti 13 ita. Ay, sayang, diniret sakla ko man. Huwan nga rod, Mare. Sapay 13 ti purom itay. Ay, agtaya ak manin, Mare. Barang mga bakak matan inton malum. Ay, wana, Mare. Adto'y ti ballpen kan papel. Makaamukan amang isurat iti numerom tasak tumot i-transfer inton madamdama. Sige, Mare. Mabiit lang nga rod takalagak man anembag ti numero. Wana, Mare. Just take your time. Apay, talaga na ito lang mon, ti kinasugador mo si ka, Lorena. Ha? Ni, da kayong matgayam nanang. Anya tira aramidin nyo dito eh. Imbayak, ta umay kapagsasawan, Lorena. Ha? Tangay di mo dengdenggan ti asawam. Kansa ang kamiten ama uray ama pan ijay balay. Siya kon amismo ti imay ditoy. Ay, kwa, pang asiyo kumamot, ananang. Di kay agis kandalo dito eh. Ha? Nakababain. Di naklapdan iti kayat kong aramidan, Lorena. Nanang. Nagalas ketikas ta nga ugali maun. Imbis nga si kaswam dagiti anak mau. Winutulungam kumamang gati asawam. Saan mang tada kaki din diti sugalan? Tangiwat yo kunak mo't nanang. Nakababain. Mabain ka iti kinapig sa ti panagsasaok. Ngam di ka mabain ang makisugsugal iti agmalmalem nga aging ga iti rabi eh. Uray la abutin nyo pa'y gaya mag ti parbangawn. Ha? Ala, tumakder ka dita. No di mo kayat nga uludan kang agawid, Lorena. Nanang. Maisa, dua, Ay, una yung tikas to eh. Pang-naasiyo ka di didak malasan nanang. Tinasaya at agawid kayon. Di kay madanagan. Sumaruno akmat laang adagos. Ijay tayon tun balay nga agsalita. Nay, nasapa kain sakit yan na dismiss ita, Lorena. Ha? Wano awanan pagsugal mo, iso anagawid kan. Wan nga ron. Naaba ka, iso anagawid akon Ayun gayam, adda ka din naluto amakan. Daka mo kas makita mo, kasangsangpot ko lang nga naggapoy ti trabaho. Ita, damagan nak no damakan. Ay, anyamot tan ti kasto abiyag. Mabisbisin da tao ngam awan pay met makan. Agsubli ka ije sugalan, ten kang ngalngalon amin na baraha. Cesar, Kadi sumad. Iso nga ruti nas asikaso mi tinagmalam, di iso ti kanam. Ngalngalom nagiti baraha, bareng mabsog ka. Dong kanto oray. na, makadlawak sa na Cesar. Kanto. Dandani inaldaw mo tan ti panaginom mo. Imal-aldawan ngam na barbartek ka. Abay, ada reklama, ma. Ha? Raga hindi ka madlangan nagbalbali iti panagsusungal mo. Hindi nakmat nga lapdan. No kahit ko tiyag bartek iti inaldaw, ha? Ano? Nalawag mo siguro tinangag mo, Lorena. Unag sugal ka ngagmalmalam. Awan bibiyang ko. Basta di nagmadbiyangan. Tagbarte ka kamad. Aging kay ti kay-kayat ko. O di quits. Agmalmala sa kita.
Maluman, ngumjak matlaan mga bak. Mutoy Mare, tabalasaak. Siyak pa'y laang timangigam iti baraham. Sige man nga rod, Mare. Mayat sa nga agpay suno balasaam, bareng makasubbot naman. Ay, wala Mare. Sigurado day ka. Mami! Mami! Ah, ne, abi nga da ka dito, anak ko. Agawid kan, may parito ubing dito. Ni Daddy, Mami! Oh, abay ni daddy yung anak ko. Nabarbartak ijay istor ni Auntie Nati. Nakaidda iti daga. Anya? Iyawid mi kumakin ni Mano. Ngam di mi kabailan tanadagsan mo. Isu nga umay kanta tayo iyawid ni Daddy, Mami. Ay, una yun dadya tao. Ay, Mari Rosie, si kapay lang ti makamu iti barahata Mapan ko man lang kita ti asawak. Agsubli akmat lang nga dagos. Ay, wan. Sige Mare. Di ka madanagan. Tana sa mabuting kamay to'y baraham. Basta agsubli kang agsubli, Mare. Uy, Mari. Naimbag nga oras mo, abalayan. Si kamot gayam abalayan. Naimbag nga oras mo, Maid. Dumanon ka Wine abalayan. Ala, agtugaw ka abalayan. Ay na, agyaman nak abalayan. Nakaumayak, tada kumakayat ko nga ibaga abalayan. May papanitian niya abalayan. Maipapanman kini Lorena. Ha? Kas naganak, kayat ko apagtitinulungan tayo kumaabagbagaan. Tanay, sobra mitanti kinasugadur na. Ay, day tamad nga raw ti may sa aparikot ko abalayan. Talaga natangken ti ulo ni Lorena. Awan matindeng-denggen na. Day takik nga rod abalayan. Madanagan lang amin kini Cesar nga anak ko. Ang mga noan niya pa iti maaramid na gapo iti kasdi nga aramiden ti asawa na. Ala, bayam abalayan, takasaritak tumanan jay anak kaw. Marang idyan na mutan ti panagsugsugal na. Anya nga tayo ti aramidak. Tapno isardeng meten ni Cesar ti panagin inom na iti arak tatang. Ay, kat isardeng mumut nga minen ti panagsugsugal mau. Iti kasta, agsardeng mutan ti asawa nga agbarbar tayo. Ang tatang. Nauma siguron ti asawa iso akasta. Agyaman kakit di takasta lang ti inaramid na. Kasanon nga no kinabel wano insina na ka di awanan. Tatang. Agbalbaliw ka nga minen anak ko. Idyamon ti sugal tawan na sayat nga itid na dayta iti biyag mau. Kitaman, ti kasta mapaspasamak ita iti pamilyayaw. Si kaamot lang, ti akin basol, no apay akasta tinagbanagan ti asawam. Apay ngay asyak tatang. Kat isumot ti pinili na. Taglumus iti arak. Ay na, di ka din agkalintigan. Amirisem, dagiti nagbidutan ken nagkurangam. Agbalbaliw kan, sakbay amaladaw ti amain anak kao. Barbaro na sangputan ka diti balay, Lorena. Apay, awan klase yaw. Ay, kwa. Ay, diyak mo alakay. Nagikatak nga minin. Nagikat ka, wano, naglangan ka lang. Ay, nagikatakon lakay. Promise. Sigurado ka? 100%. Jak pati, jak kita. Amang anuintun bigat mo nintun maminsan na bigat kat mapan kan tumot lang manin makisugal. Saanin lakay. Talaga nga idya ti sugal. Basta idyam kumamutan at ipanagin inom mo. Ha? Diyak ngamin kayat ang madadaal ti binukil ta a pamilya. Iso apang nga asim ka di ta idyam mutan ti panagin inom mo lakay. Iti kasta, naragragsak matlaang ti pamilya tayo.
Inkarigatak nga inidyan ti sugal, agingga ang nagsublimat iti sigod ti asawak. Saanen nga umininom iti arak, gimmagat paykit din nga agtrabaho. Kat ita, adamatan basit a negosyo mi nga iso ita ti pakakumkumikumak iti inaldaw. Iso a kadagiti padak a naasam wano na adik iti anyaman a klase ti sugal, idyan yun dayta, tawan na sayaat nga itad na. Ipamaysayo kit diti mga sikaso iti pamilyayo. Mangbirok wano mangsapul kayo iti banag a pagpalipasan nyo iti oras asaan at ipanagsugal. Aging galaangan ditoy Miss F. Tuy pagayam mo, Lorena. Ken ka pagayam Lorena, husto ka, awan tinasayaat nga ited ti anyaman abisyo iti biag tayo. Dadaelan na laeng tinapintas alinnangan ti maysa a pamilya, gaputaad adu nga oras ti mapan wenno may paay iti sugal ngem ti bandingyo iti pamilya. Nasayaat met tanasapa ka anak ka amiris. Dimon inuray nga addapay dakes a mapasamak sa kanto nagbaliw. Alakastan pagayam Lorena, ket pagyamanak unay tiing kapanagsurat, dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim, isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdangan.